A ver mi gente, aquí estamos en el motor del Cherokee. No sé si alcanzan a escuchar ese ruidito que hace taca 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 taca, que parece como si fuera de dielar. ¿Escuchan? La vamos a poner por debajo. Ese ruidito se lo vamos a eliminar a la Cherokee ajustando unos tornillos, poniendo unas guasas de presión o pegamento. Vamos a ver qué es lo que le podemos poner. Bueno, gente, aquí para corregir el problema de ese sonidito que trae, que les digo, pues subimos la Cherokee arriba de unos rines para dejarlo un poco más levantada. Le pusimos un ladrillito de este lado para que no se nos vaya a venir de reversa, y pues uno más grande de este lado para asegurarnos, porque miren, aquí no me gustó muy bien cómo quedó este rin, pero pues vamos a dejarlo así. Quedó levantado, pero pues vamos a meternos abajo de ella. Bueno mi gente, ya andamos acá abajo en la Cherokee. Pues alcanzan a mirar ahí. Vamos a quitar este tornillo y este. Creo que son dos nada más para remover esta. Toda la tapadera esa la vamos a remover para mirar ahí el aro ventado, los tornillos que pegan aquí en la tapadera. Ahorita lo van a ver. Lo voy a quitar para que chequen. Son dos media, un tornillo, una llave o dado de media, y este se me hace que es 3/4. Déjenme checar. Bueno mi gente, exactamente es llave de media, y la que da aquí es la 3/4. Me queda aquí el 3/4 y media. Vamos a proceder a quitar la tapadera. Gente, aquí ya quité los dos tornillos y esta tapadera allá de aquella esquinita asegura, entonces hay que moverla y pasarla hacia aquel lado. Aquí así la empuje allá. Le voy a hacer que pase lo más que pueda hacia aquel lado. Gente, miren, esto es este tornillo, no sé si se alcanza a mirar. Son tres los que lleva, está este y allá viene el otro arriba. Con la misma llave, es una llave 15. A la hora de apretarlo se va a girar, se va a apretar y se va a girar, y se viene el otro y así. Y luego los aflojo, le voy a meter una gota de top. Ahorita lo voy a sacar, bueno. Ya lo aflojé. Andaban flojos, pero a la hora de girarlo yo, por ejemplo, aquí viene flojo, a la hora de girarlo lo jalo y lo ajusto, pues. Entonces lo vuelvo a aflojar para meterle la gota de top, porque se aflojan y hace que todo, que eso, la cabeza empieza a pegar en las láminas estas y que tenga bailoteo. Mi gente, este es el rinito cortito. Entonces aquí lo que es toda rosca la voy a bañar en top y lo voy a meter así con top. Hay que se seque el top. El top tiende a quebrarse, si es cierto. Me dijeron, no, que compra el... venden un pegamento también, el que tiene cerca de las tiendas de esas. Venden un pegamento que es para tornillos, que es como el top o algo mejor, ¿verdad? Bañas el tornillo en el pegamento y lo metes y se pega machín. Que ahorita para checar voy a bañarlo en top, a ver cuánto me aguanta en lo que compro el pegamento ese, si es que se vuelve a sonar. Le iba a meter guasa de presión, pero son muy cortitos, a lo mejor o la guasa de presión va a hacer que me quede un poco afuera, no sé. Bueno mi gente, ahí venimos la Cherokee. Como pueden escuchar ya no existe ruido. Este ruido normal, no es
Hace su ruido normal de un motor, dejó de hacer el traca traca, escuchen bien. Entonces ahí quedó ese problemita de la mayoría de Cherokees del modelo 93 al 97, 98 hacen ese ruido, y así se corrige el problema de esas Cherokees. Bueno, ya la voy a proceder a bajar de ahí para pegarle una lavada porque ya está un poco sucia. Bueno, suscríbanse, saludos.